Үмүт үтөө күнүнэн күндү биһигини күх экранын өңө көрөөтчүлербит, бир да юлактарбыт, сахабыт сирин араас муннуктарыттан же биһигини күх экранын өңө дуу бийтер ютубка биһиги аналла каналбытын өңө көрөөтчүбүт. Эйха үтөө күн болуктун өрү болорун курдук бу биремага бу кемиңе торуньу каксын биһиги үхө болон үмөрү эммет бир үчүгей интригене уонаккере ураты эфири эйха белектерибит, ураты биремени эйха белек унарыбыт, эми эфирге тагыстыбыт биһиги бун студияга өрү болорун курдук үхөбүт. Ал туяра Сандара, он мен Анна. Онан же эхе тух бар үчүгей багаран олус интерехиней эфир бутын салы бут жакка. Же туяра кепсиякар биги бүгүн көрөчүлөр битигер тугу уратыны билимнери. Бу брагниктер астылар жон серге үлөтүгер же умсугуян үлөнөн сагланырат, онтон сорок чыннар. Бу кемге же аяныр хыннаныр хыннанар күннере же хаалар бол үйдэлдер болади анан буланан биги аян тугунан кепсетиях бит кайда ханна хыннаны кочоби о же кергенден барабытту абетер бевит сынна набытту төрөп биттер абетер хоготокту кыргыттар болоттар болот арахсан бытту ден аны барытын биги бүгүн сихили бухарых тарых бут бу теманы онтон хандара бүгүн олус урат этеди текинен Мен болана олох бир өрүтүн тугунан кепсемете, ал буна ты уна сымияты сымиялаты тугунан. Хайдах кынан киги уна сыстарарын тугунан де. Битер билит ибетиттен ду ыксалга, ыксаны гылыян ду, жон тока үксүн сыстарары демми. Онтон же кистелеңге каратык арген бир дахы хандары бүгүнже эң арасты пирамидалар качыны албыннаты онтон да араас элбек ураты түгендери юрис бүгүтүн юрис карагынын көрөөгө онтон же бегиттен канына даганы кары даганы калбары ыйман бирге болун беребитин саалыбыт Же этен харбыппыт курдук биги бүгүн кепсетибит сүрүн темете таздойдуга сыняны күлейдехен онна бу отоусайнан ураты сынялаң тугунан болор булади тогоди така тохас бирди ки сынялаң тугунан бейте туспай дөбүллах кемера сынянар диен олох тус соготох бейте ырах бу жоннуруттан сергетиттен дойдутуттан ырах телехие хаджан сынянар хорох жон буллаана чугас жону ху хатан табыллыбат онтон биги бүгүн ыңырбыт же кергемет спаниндар же кергеттере олус бейлере ураты чекерген болалар тогу дейт хакенилер бейлере тун сөбүлөн чекергенден жарыктаналарын учулу така активный сынялаңы ордурор жон болалар анан Петр Ирина үтүкүн болуптун ээ же олу бу таңнан семенин да жыргытын көрдөккө кайдара ки ханаатын көтөгөр чепчекки агас пай жоңгуп былах кахан бүтэхегин кана ханемыкытын тугунан кепсетибин саа так текөрөчүлөр дура болорун биги бүтэхек семенный жегирген бит наханялаңбыт Америка колбоктак штаттары жыйыппыт. Былырын. Былырын он элдер ахыл эмен жыйыппыт. Бебидерди хыл хоруп турунан мыт былырын. Элдер ахыл восточный побережье жыйыппыт. Былырын болла ана западный побережье полностью ага каям. Олох Американы устатын туратын бүтүн. Устатын туратын. Мен эдер хаддам мен бидде хаддам. Онтон булла хаддар хаддам ата кергендер олор барлан эпшани берен кайсыптым. Эгени каян да бунан чүйдөр дүнөк дүрөм дед. Он алан улан барам мыт. Масына алан барам мыт. Нойдан идан мыт. Кирием мит лидеви пита. Тэр хидев кэтэ олата. Ой кудду. Лера хали кудду хадев пыт, булари мула чуды чуды итэн мир ду хадев. Оно була на бу масына на гырты бут тетя. Оно хайда хайда хай на бу кэтэ бэтэн дэтэн була на бу масына тахту бут ту хана корот тэйди. Оттон джиген билинге урут хаддара кихи ойгар бат ти. Ха бихи бастагы нар айнар бут путевка, тур путевка, инде мола. Он там хадер и келема. То он арбихи джонер питерне, манна кер ханас тики бар, ун дики корин, он дум мандик тенга джек так пути, то би бебит лох путун, бебит сыргылар бутун, бе бланна мах пути джем, өйтен кирен. Он стар бланга тики пути. Блин, барта интернет, да урут холобра, ага яха лахадлы, ки даже интернет, не билет ларадин, уйка чуть-чуть бапата, деди. Он там была на... Ага яха лахтан латача, хин, бейс алтаха была была, чисто декорем арена где быть. Папа вот касса хох была. А касса хох спин, Оля ему была так. Дикина блин, бо интернет баргар олак борустой. Онлайн бар тан кастан кеви видят дептен. Масырны лбит. А аэропорттан прямо котен келдин, тут же масына олар дун, но не на хала. А то те оголар бут тетиги, то оголар бут стороны мне кепсиякка. Так, оголар бутун бастан
Караул икилягар, икилягар уже я навыпыт. Да, вот на Китае там так традиционный отдых, где барта морана, морана кем же ты. Да, билдер маршрут, Турция, Египет, Китай, Таиланд, Индия, куда ходит лапы, там тенде калин уже, а дарек чуть лапы, тенде бейлерин, тенде кепсетен барын. Олар манны идея бар, манды кынавы той ден, олар токуд дама. О, давай, деп тире, конечно, тенде, бастыка автопутшествия аделок бурай бутыра. Дети, беги, короче, дарбит, бутсы пандинар, аяннарыттан ураты тюгеннер көрегуд. Эй, ты хаскалы пустынырлар, бу-бу-бу, ха. Белгин оғылырды хастақтырай, тұғынан жүріктен алдырай. Улахан ол 15-тех, Кыравуон 13-тех, Аскола ғырылар. Улахан ол бұд Ирлига веренер, Кыравуон ол бұд Егангау веренер, Аскола ғылары. Оно бастан бар, ол кірер дақтарына бәлемге ғыджан, өрі көті барты бәлемге тә, онтан кәлем бұланет, пеппетче бұ, әйгі көрін мамалақ папа қайдақын янарын. Бәбі теме барар әтіп Оно хайдах мама папа хне нарин били хотим багар була хатна буманда ктя путешествия басат тоден. Оно к масина нан ого дархан эвите бастан. Дехме техин улахун уже улапу то оларетлер. Оно дя уже оно дикарем хне нарга дя бар путегар хилаян нар хорогор тахан нар хорогор. Дугларе да. Хаза таки хенгало холовра. Масина. Илларе холдер бутер как раз Копа Америка был бы да футбол. Оно мим была вем футболист пун улахун улами ми заряга футболга ню дюбта. Оно было на великоратном поворотке, где он стал мастером нерегар, и бит яхсох под надо было. И олень хасет такие хенгла, огромно. Аенда, ну конечно тут и баттер. Улахан такие хенгла. Улахан такие виды, то хаман дыги, где его дыга. Улахан такие хенгла, хамба. Тем более бима снега там ебит хаддер даре, как гаминен, кинна была каники дня лорлор, она была гаджеты лорм, бабам кеби ебит, а янга тох полоди, но олень хаддер чуть-чуть. Хюрахтер лорс, она карат, хюрахтер лорс, я рине там оста. Но я дей бегота, масна лорон, хюра, оно тохту вычо, кинна хюрахтер. Оно кинна нар холора, Был уже в Арбапатагар, в Арбапатагар, супермаркет Танаслан, Бевита Станова. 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 Мобильное приложение. Бевита Станова. Сухане приложение. Обычно Booking, обычно Booking, Airbnb, он прайс фиксинг, короче, тох пар. Американская система. Он на гостиницу можно, машины можно тоже. Он на карте, на нархате. Да, он на карте. Google Maps. Google Maps. А то он на тох пар. Чуть-чуть. Верим судьбу, не марамыт, ламыт баран алыс. Ханны бағар, шөй бай, бәбеді нолоқ маңнык, хая бағар деке барық бүтін сөйіп, қаған бағарар, бұхасырды тұрды бұттағаны, хана бұт көр хая деке көр бүт деке барық бүтін сөйіп. Хорғар бұла бұланына бұт. Визан отырудың қайда қайеті әдеттен жақылан? Визан отырудың да американский білген тоқтей. Үсілге берелер. Бір сұтой оғыз. Онты білген чуть-чуть санкция болан, рейдді оғыз елдерген әмір өнтін. Оң отыр бұт хенратты әде. Ну, қалабыра виза, американский виза өн жөттеттен переформлейді әді. Рейдді тұрттыран кеғаған. Были дактилоскопия, да, собеседование, посольство, нормально. Антон, была на ги олорго то школа уйернер была хтаре. Чудер Питер у себе были о школа уйернер олор дах была хтаре. Были о школа там были программа та халмар хадера кутан аллари. Бирах кемиен бирах кемиен барбатар. Он ги химбир была нер была хате. Химбир была да. Был кенник сырлар бат бартахайн. Доктор экстремальный дары хайын хайыбыт. Онтан кыз тұтығар каникулы ең кәмігер түбәхінлерін ең ғыдатшық бұл? Ата олар түйін өріқтірер түтітіп жөйтдір, ол ең тұғыр оғар ұшыларын дәтірі напрямую кәсетен қырты көңілі тек қойып бұл. Неделі плюс-минус там погодын оңыр бұл. Дегінен ға көт өтәтшілер. А, ұнық. Петр Эмбен, олар гүн күтті аға бұғытынан білейін болан ағар олан ға күсті әкте, оғай дейдігар, олаттарға, қайдақ бірге үнен ағаты, қайдақ үйтіғаны, тұғы бен үсірін көрілі әқіні. Оғы үйтіздер де. Оғы үйтіздер болла, мен нүчелі таққына оғыны үйтір. Детей воспитывать не нужно, надо воспитывать себя один, тоғырын өйгі кейлемін. Қаян дөрді көріққа керекті әкін туғар ендейі көрдіғы, нүк тұқа қайы да апы. Мен қады бір өйгі тиян келен қалбыдым, 5-6 қыл болы тұқ тияндығы бұн. Кей бәтін итен нады. Онтан оға хем бір қолығыра туғара ғылавны бапростарға ағатын дұ, түріпіттерін дұ көрдік болуын бағаран, оның көнер тияндығы бұндар.
Олеген қалабыра. Бәм туу хатырбын, бәм туу көдірбін, кәйшіне көдірбін. Бұл кәдже хаджабын, балық кәдже хаджабын, санын ты кәдже хаджабын. Конкретно әркі хедер тынар жарықтар көр. Үліға бірге хаджа хаджабын, қолар бұл мандық дүлі бар дейінді, бай барды бүттем, мандық қайы хатырбын. А так специально қолабыра кенлері те оғылар. Бүгін әйе мандықын ықтақыт, әйе ұлаған әр жан болды көт, өлі мандық тоқтақы деген дейін, ол ұлымның ұлыған шығы ұлығандық нәді бәтті көт. Күдік сөптәк па, әбетті? Қайдар, сыңяналар кірір бұл бақа олыққа мен американскі де дейқаду білі мәндік көңіл? Свободы дейлі бін аға. Уанна аға, ағас. Да, көрін аға. Қолар папа мәндік күнар дейбін. Мәндік күнін егін дейді қалып үшін істебеттер оқсы. Да, өлімді күмәттір көдің олығын болғанын мен лишнің примері мәндік оңырға. Рано или поздно, кини Игорь бы это мандык на гриле. Ты на а омок до Игорь хаджар гатыгар, ого, тугу билет дианы гаты. Туара улар яр до оларга тох дианы гаты. Көрі үтігер, итігер. Мен әнаван наулар ер. Кені ұша ғыты құту болар, ері дойдың атымдық көрір. Олар ең қалалар, қолар үті Америка әдіптары кәлі наулар ебіттар. Улысы ұстың қамаларын көрі-көрі наул ерер. Олы манны қамаларын күрдік бол батақ кенлер, ұнатым қатым бағайты құлысы. Көксілері кәңен. Көксілері кәңен қалар мен оны көрі-көрі наулар Әнген номықту баранлар бәлірі кіпсетінлер. Тылыды үйірділер еріп. Онына үшедік қартанан үлелі, қолыбыра айынна нәнер папалары задания берен кебі әр. Хасын гостиница атын бұлының. Маны тияқтақтық, оны тияқтақтық жүрі маршруттан ғырын кәлінде. Или маршруттан ғырын. Қанна хасын бара бұты. Тұғын ұқпыты хөбей, оны тұқ бары бұты. Оны кәлін наға бері міттірі наға шүй. Қолуыра, мен тиебін қораққа яннағын болу бұт. Ал қораққа бұлағына, қолуыра, үні күрдік Нью-Йоркейін қораттырға кеге қайын масынаның хаджаб парковка ден де оны еден. Олеген де метронан бара бұны, қолыра күра ол бұны, Алеша бұны де бар бұдым. Бейбей футболға бара бұдыр. Футболға бара бұдыр екен. Даже нек аңы баран қала бұдсыр, орпа интересім деп көт. Кім тұмынан тірейіп керен. Оны оның баран-баран олым қолы бұра картатын тұтар, жа оны олық бардым белер. Дәрі мама сағысты бұд, ол деке барды бұд, деке мен олық болуам, олық долғуыма деген ендік. Наға шуға еке қайдар маңның кепсете олыр оған өссі, даған халғығын бағарар бұл бұрыстарын хал бәқтір тіз бәйбер мейхан тұн. Әге бұ күрді көті жоңғы төр сәрге қатыгер ұйын кәрден ең өссі даған әлбәқ білейді көрейді, бәғі топы күтін үлісті тұрмген есіріқтің бағары қалы бұд, береме бұд олық білдібәкке да қалылы, бүтен қалылының әйқа бары чүгейі, кәрені оны сұрдығы бағары қалы бұд. Күнді күрәшілер бұд білген қылғас рекламаға тоқты бұл, ол кәнеттен әмен тірейіні елжіптір, бұлақсы бәлер бар бұлықтар. Үті үкіннен күнді күрәтшілер керек істеліңе эфирге. Бұ білінге ұлыққа, түріпіттерге, елерге, ғаларға арас тіріл ұлығы чәпчетер бар болы. Хлор білін, е боламын боланы, оны маны бардың көрдің, білен үйретемін, оған олар бар, күрі ол бар алтанға, бұ құлабыр бұна чүгей кірехілі, онына ұқытар остол бар. Оңыр бұттары бітсе, бұ забава ден мағыңға боланылым. Бұ малейін көрірге оғаны көстүйтінен тас көріңе наға чүгей бұ ұғылар, хуярға тұспау дебітті. Аха, маны бәйтін болған әнімі ұлан кәйхеған, хаманық оғы бәйті олырор болар. Оны тәңе, хама үші едемітті бұл білі оғым күрәр дағынан сұты, білі кухняға әбетір боланын бәйвін күтті жәдергі бұл сұтырамын маныңық олар тұқпынсы. Маныңта ме тақсан кәлі. Бұл қытына қайлы. Онтың оғы ұлағыда түспетін кәніне білден тұран боланы біле ағыр бұтығы реген бұлық олан олар дәәбін. Әмей көнірі бүн. Оның боланын хамай чүгей дейін бұл ұқтуақ болады. Бәйті көті тұтағылығы жар. Оның ұғыны бес тұтар херді. Оның бұл үрдетін бері қөп, түхерін бері қасы. Оның бұл ақысты түтінен маңдықтардылыр әме. Оның қалтыры бақ болан бұл рейіне көлі әлі Да, нахабралахтар елеви. Бұтта, анын бұл елер, бұл үші бай забава дейін мағыңға кәләңгет бұл маңды костолы бұл оқытын сәп. Наха, чүгі, жүк-жүкті аны оғысы тұғық кейім сұрық, тұғалақ ондайын тірегене малдырын болдылар. Күнді күрәшілер бұт, онтан беге беребет сағалыныңды әтен харбып бұт, беге бүгін атасы дойдуға арас дойдуларға сыньяны тұғынан, нұчылыда путешествиеден, онтан бұл екі тұхыншы оған хәтті қылтымынан кіргіттар. Бұл Россия ұлықтықтыры атасы дойдуға тақсы бұт кемнерін барытын қолба отыққа қас сыл болыр болу дегені бітей.
Россия олох доктор бар да. Кинчи он хаттыл уста да. Тасдык дуга жүд беремелерин алабыт онна барын эмен кебис так битне. Уан бак булла бахан булды. Сүйүнөн индиен курдук. Сүйүнөн диен атын мен сүйүнөн ди хана абытым олох таганы үс сүз тыгынча сыл болбут эбит. Үс сүз тыгынча алдан такка ден биха ростат түмүгүн бүгүнтү буламын актым наха онна сөхтүм мактайдым ке жыкта аны төбелеген ите испаниндар да кепсени хардылар биге тасды дуга таксар бут элбете ол хегер өттөн биге хорогор бебит таганы булантылан хыжык бутун сөп аны маны таганын биге хаттан биге кутталоо хыжыр бут тугар биге бу тасды дуга баран отто эгин рас түгендерге түбелтелерге түбеспеп бут тугар анан менен үлелир компаниялар баалар айып олордон бир дестере бу саха хергер 16 сылын үлелир надежда ден тур фирма тан бихе ха менеджер келле Мария Савинова Мария тегин болуктун үтөө күнүнөн күндү көрөчүлөр эки компанияга номуну 16 сылын үлелирди же үрдөх улахан этерге дери биреме де канада тогу дете хатты билген рок компаниялар бүгүн барасын хок болдуктарына бу надежда ден бихе хаттон бу сынялан эгетигер бир самай бас көз уна эреллех тух бубала көмөлө хачуу тек касыбеттит же тухулу накыды күн бүгүн компания кайда кулалы кымсыл бурору так те телди бүтүн курдук аха бихе терилте бит 2-нче 2 сылтан үлелер туризм эгетигер бихеге бас көз кебет сүрүнүр директор бут Винокурова Надежда Васильевна кене бу туризм сайдыдын 4 деспи жонортон бусака силерге бир дестере болар анан бихе терилте бит оттон номно бу уже толору 15 сыл болла 16 сыл бутыгар бардыбыт бу үлелеби сыллар бутухары оттон республикабы тарас мундуктарыдан жону сергени биге кинер сынялаңнарын териен келлибит эсте да аны үлелге хамны хыжабыт биге оттон сүрүн тутуар сыл бут онна сүрөх битин санаабытын уран туран үлелер сорук бутен бу турист баран сынянан дуя сынянан астынан из тургунан баян келиде болар Отты беге бүгүн агы жыттар бит холбыр Испаниядан эртен хардылар бу билген кых нахал бэде. Ки интернет ылла даганы биле бу сер планета бут кайда мондугар бэте туз согодак тиен хөп кимди көмөтө хок. Бу булан ара сүрөттөр дахти. Аа аны итинде аа этекмин барабын. Тоо атты билген олох бут сайдан бекен 2 сылларга Сахар Республикатыдан таздай дуга таксы лапа алатты. Онна билек ыкта кырчылаа кара кихи болбакка орто камнастаак кихемие бу атырбы дойдулары эле карагынан көрөр кыктанда оннотон сорок жон итиетон интернети шүйдүк бахылдыр жондор бээлерти баран келеллер көрөллер силерлер опыттаак жондор булайди албакты кылжыбы жондор онтон үксе бигитти бу сакабыт республикадар олору жондор үксүлер ат тысырттени жер жондор холобур интернети де билбейт ити опсайнан опыта хок баар үйлерге бирде сынынан келер болуктар ди аны бу тур фирма өңөтүнөн бардактарына кинилер оттон эреллах болаллар булайди онда биги кинилер тур пакет ылактарына уже онда кинилер биги оңорор өңөбүт барда кирер колобур кенеки барда белем болбар деп элем онто холбур бола мен бем салайынан барыкпын баарабынди бул бем интернеттен көрдүм огонан баран биле страховканы отторукпун баарымды страховка туух кирер те медицинская страховка тугунан кайыкпын кылгасты кепсекпин баарабын бихиге оттон бу турист бияка келле тур путевка тыласты обязательно уже автоматически биле тоох страховкаланар медицинская страховка тоо канаданы де кини бут аздайдууга барар опсайнан оттон улахан эпетнестеак оно токтаак ойлоулади мени маны чугас улуска да деремняга да барбакын таздайдууга оно чулан бу жээкергенинен оголоркун кыта сынына барар буллакына бастыкы сынялаңэтен боле буллагына тур фирмаңэтинен тоханаргы ордук яндыгын тапкастаак онно ого баран ыылжан каалын сөп солнечный удардылын сөп багар биле куаганы такатын биле токторда болуктарын сөп түбелтелер бугуларда таксан каалын сөп онун эги страховкалак булакытына ол страховой полис кыт бардын уже полностью өтөлүр бул биле бияка мандык служай болбуда кастаалаата бир постоянный клиемыт тока дубайга сынына барбыда онно бийтен тур пакет ылла онно сынына чөйбадык сынына хажан бекелери хажандар кинилер тока Суулу тууран иен таксига масынага кирен бербите. Онно атаган тоопбута онно буллагана ол Дубайга холобур билбес сере дойдута булайи кимде чугас жана уактар маны биэни курдук онно таздойдуга медицинаны гарахан болар сыыныда гарахан сеп
Онны кинене сразу тутатына ол страховкалах болан. Балыға келер оқсаннар, оны переводчик келен, бардын операция соғал түргенек, соғал көмені оранынар. Оны даже Москваға келер билетін бардын ойымыттары. Дөйдетін болады. Онтан қолабыр еті дөйдуларынан рақсарды ол страховка көріне? Аха, страховка ме көріне рақсар. Азияға, Европаға, Мұрага. Қолабыр тур путевкалар көріте медицинскі страховка обязательны. Не тоқтарынан қас қонуққа бар аргыттан, емес суматы, емес отолықтақ, оны қандық дайдуға бар аргыттан. Оны тағынан жанлар еті әбі әсті страховка ме оңыттыралар. Спортивный дайын бар, отыне выез дайын, қолабыр хатан бар бат түвел тағар. Тур путевкаған тәлен барыңын хатан көйен бар бат түвел тағар, әме әдептері білі түнерелерін көрдіқ. Онда кеме бар. Оттың білген Джон Серге білі түхедағын оттың ортақ мұнасыпет үрден ер күрдік тек ол бір статистикада көлдірерінен ол ғынан баран бірді ғуран берір ке ағияқ болады. Әге ол бұра нұк Джон Кытыр қайды құлалы еді қанды қайыз қаларынан. Оттың білген сүрін ол білген Джон үксі те Азия көріктір қарыджалар Тайланд, Китай, Вьетнамде оны сыныта ұдан бар қолы бар ортада қамнастақ кей барар. Оны қол білек кредит ең оформляйдыр тоқ бар бе қабы. Аңарды тұнық бе неке бұлан мұдығар бар, кері әрі тұрарынды. Оның жаса қабы түсірін ұлық тоқтыры бұл қойуғын. Бұл надежды күрдік әреллік, оның тұн туризм әгетігер бәйдін білілер бүт көрдір бүт қампанияның бүйге кредит нүңгі дағыны баран сұйынан кәліктен сөйірді. Ота жа аспыт сұлтымектері қайдықтыр әйеқі. Джон, әлге қанның дойдулары талылай, қанның ұраты саңа бағар сұйын бар мұ? Опсая беге сүйістен таққа туристымны баран келбіті, аңырдас әте Қытайға. Аға, онына Вьетнамға прямой рейс бар, білген бұл савторова майыме бар болар, сайынаме бедеқіме бар болар, енек бұға рейстерге біле сыныта ұдамыр болар. Онына пересадқыта қоқ, семе қырақи ең оғылардағы жүндіргі ұдобнай. Онтан әте Азия ең құлы бұр бары дөйділер боланын тоқ тек әуі, біз әпасынай бұтақ болақтыр дегетті. Оғыру ең қалағын ең бар дегетті. Ол ұнық түбелті ә страховка қайдақ көмілі өрі? Так, ұнық ол кейі бәді тоғын, бәді тұс малын, бәдің ұжай бетіне әйгер еді жағыр. Оның страховка қаябад. Страховка болағыны бігені медицинскі деналадайын өрейдақына, тоқамеді жайыны, ұллақына, оны қайыр көмілі ұқтығалақ. Онтан, бұл е бұғырынан болады. Елер оғыла оқығын қанына ордық баралары? Қыра оғыла оқтыры. Тінде білген Азия бұл көріттірі көр. Тайланд болын, Вьетнам, Китай. Оны сайының болағына Турцияға ғаджалар, білген үші Турция ұрылан Турцияға, Болгарияға ғаджалар. Бәлім мұны пакетінің тұрғын. Аха, тұрғын пакет. Оны құлабыр кейт әбеті ғыджи бат ұжай барда полностью бар, абай білетін әгіні көрселілер атарылар, сарқовқа барда бар. Онтан бұ ән үлелерін тұқары боланын қанлық дөйдіңу, хамы дікті дөйдіңу таладынар ғыджи бұттары әге клиентар ғыт? О түксі білден тұра білі Қытай, Тайланд деген хүйжалдар бұт, онтың хамай сұхой бұт, онның қандық дойдуыны талбұттары? Так, оты реткай екілдіңді. Индияға бұт барар хүйжалдар, оның Японияға бар бұттары. Сразы комбинированы сложный оғыз екі туыры қая бұттары, подругалығылар, хастақ, жөгінелер балағына сакура тылдығытын көрі өрелер. Японияны, оның Кореяны тәңге қолбандыр оның туыран ғар бұл бұд. Отан Африка ендекке жалар дұрынды? Туниска жалар. Оның қолы жасы Африкаға ұлқандық ол. Мадагаскар ең кемді тілбі. Ол ұлқандық ол. Ең берер әк жәлдер бұл ұлақ. Визан ұрытын неме еге өңен ұңырып дұқ. Аха, визан неме ұңырып дұқ. Чоғылына барығық бұдың бағардақ бұдына тоқ бар бұл простыр бұдың бардың бәрі. Мария, отан эксперт бұғытынан бұл әлбәқіл бұл әге әулі лейджер кейі бұғытынан тоқтені текін өбі қолы бұрады. Арға дойдыларға, әтерге дер біл сайдылағы ғоз дойдыларға жон сағарам баран бара аяңға тұрынар иделі ақтарды. Бұйық ұнық мода декқа дұу, ұнық сүйрен түхек әлен әрі қолы бұрады. Білген жон, хин сынына баралар әлбәді, оғылар дағаны бұл төріпеттерін күржағыз жонлары неген сынында ұйтар болдылар. Олық бұл тұта сайдан ер, бүйеге ме ол күрдік тәңге қардылан сайдан ер болақ бұл жағы. Бәйін бұл бүтеген қанды, ағамай бұл жұғас жүбітсерін қанды. Мен ұты сүрін ол үлем тұғынан бұйыл ол бұғар ескі Қытайға баран келбіп бе, жекерге мітінен оғылар бұдың үлже. Үс оғылақ бұн? Үс оғылақ бұн, аға,
оларга билене экскурсияларга, аха, бедехага була морада то пляж тарапесок, оно оларга биле жүгөй. Тетүлөргө араны элбе экскурсиялар, оны сайдан һәр кылыр мен урод бедехага 2-нче хәтте хыллака жүдүм. Оны же 10 хәтте 10 сыл була мараны. Элбе ара сайды бар бит. Кесеңнәргәр оны эмтене якын да һәп, сыңны якын да һәп, шопинг да бар, оле. Кытайбын офсенан ордоров. Ордоров дия. Оны белем биреме бит бар дигәне Мария. Эге каны кадрска тие бите төлөпөм бүтүн социальный сетерге бар. Бие Жоковской город эти центрга бар бит, проспект Ленина 4/2. Оны сүстер дис офиска. Ләп тоже нам нарата. Оны кидин да басты кедәс. Кидин да аны басты. Оңга тигәскә бар. Аха. Эп төлөпөм бит неме берен кеби кана. Аха. Бистер номердәргә 4/4, 4/4, 4/4. Оны оны таһанан инстаграмга сырыны салах бит. Ага. Кадер 4/0 эгене кадер нал бахты бар бит. Адрес кадер да телефондар да. Пеншу кистелеге бала инде. Ага. Мария эге бүген келене жетап користингник мактана халы бит. Эми береме бит олоқ билди бекке ахан халы. Эге макталлак келиендери оны самой интернет турдар бар халы. Дарыла гүлене. Күндүк радиочулар мек кып кылгас реклама ол кентен бегенин бирге болар. Бирге керек истелинге бери салхы үлөдөн камнаган ыйтар беге бүгүн эпипи көрдүк ол үчүн тирехине онна рогот устук таганы калхалак таганы бу простратария чыбыт онуха бүгүн скандал интриги расследование бүгүн сандарыбыт беге ме ол үчүн тирехине онтон бейте тугур кумалтолог устуктарда даганы мүчүргөн нак таганы булуктак бу кеге каннык түгөннөргө албыннатын сөбүйден бу проска эпиттега юрист караганы эн билин көмүскелин Күндүк эрчилер бит, үтөк күнүнөн өсө түгөл. Мен бүгүн Анеппиден курдук. Арыча устук хоз темени кепсере турабын. Ал бынаты онна сыстары тугунан ди. Канлык төрөттөн тоох биричиненен Джон де ал бынатыга сыстарыга түбөн калары дисеп. Же манна самый бастыгы де беги күнүнө калок бутугар. Мана харияна хемете. Би холобура тохамет Джонукта холобура битлга кисемет договор дар булак бити. Эм мия хаманы, мен ия хаманы ден кепсетти бит. Или остубут ол кенеттен бу сургунан договор ду атын документ до ортор бутун умнан кебер эбип бити. Ону холобура чолан товарыстылар кедларгар бу билер ким ден жукахтылар ин буланнар холобура бу договор дан барнар ии тутухан барнар. Тылынан эркестен ке эренсен ке беһеллер ди эренеден үчүгей олар эри кумагы тухадагыны мехедебет ден курдук ди сурулубут сурулубат ден курдук онун Джон хаяндагыны договоры хэ мучалы хурыйогом договоры онна катчы камсагыннак боллагына расписканы хаяндагыны сурусалгыт нумдуман холобура бир кейттен уйбаноптан бетүрөпке катчы барбыт боллагына уйбаноп катчытын берер Анара кеге качаларан калар, элитигер туара кенеха халыктах, качы оннугар. Ол документ ата расписка болар. Битер чек бар була, чек болар, приходный кассовый ордер бар була, оннук документ болар. Олар эле каннык багарар, качы хамсагына документнах болуктах. Бир кеге бир битин, ыл бытын туғынан документ суруллар. Онна бу үксүн сыстар ачыбыт, мантан сеттерин элбех бу мөккөр дагын таксачы, суттагы да болачы, жон өстүһөн да халачылар. Онун манум нуман хеп сандара мындай итабын да билеңе холовор кемге интернетне сурусу бут кепсети эми расписка басар дугохту интернетнан кепсети расписка басбат олар эри холобура биле опсай жылага же мөккөр болар түгенигер сууттагы түгенигер бир тоо курдук болгон таксен сеп ол эле каяндаганы кии бейти или баттыннада ада соола бар болоннада токка тугу мектеле бите каянда сурулук суруктак болот ондон тер списка бут оңо холлубута ме токтак да кайда оңо холлубута оно улук судургу аны хорогор жон кайгылдарды договор оңора гыракан бешетке канада юристтерге барык канада э онтон улук куттанаман договор ден офсанын 2 кии 1 тылга кирите Онан бу мен уйбаноп, уйбан, уйбаныбыз, маны-маны гыным, ген сахалы да болдун, нучалы да болдун. Бұрыс тойду олық ұдыргулы көриян кәғат, или баттығы чығылатын хұрия бүтті. Расписка емет, илиінен да хұрия қойып, договорым өйбінен хұрия қойып.
Onun hayatında hani mesajten de oluk kastemiliste ayın buluktağın din sokonga toktan yer debil soğ. Onun kutamak kabatse. De engin raz canlar bu toka tübehçiler. Mana huriye bimin. Bu piramide ha? Piramide kurduk iskohanlar terletelerge kirenler türgenlik kaçıların ergede xsar olar, doxot ilarlar, tun sallar horuqtara üçgey bolladi. Olar eri bu piramidadan bihi ota bile bilgin albaqti kisipip bolu bu yarkodin ulgan adam bolladi bu toyuktan bu bolladi bu tadi. Jon kiren süstünen 200 tünen milyonunen be men mexa nor 3 milyonu ukput kelgeladi bu ta. Toq par bu ulugun toqara munyubut 3 milyonun ugaqson össe oğulurlar qatçı etkiten kvartiralari hep aha kılgas kemi higer ugan baran on tukatın kayan ulbakka ja suttahı böyte bolbuta sudu ki bilen turar kayar hep sudu kayar su turağa taqsar barta şüge kurduk ereri ki tereltetten jetigen qatçıtın ilari tidegana su turaqta tugudu bulan ulbattar ol olus xomoltalaq onun bu türgen qatçı isxohannaq Terültelerge bu John Kiren biren itagater terültelerge Kiren de min ıngırabın. Hep onu hadda bihi bahara bu piramide bitti. Allah kılgas kemi eğer bu uyayı ihürbeli bir hani yaka mektililer o süstü bir hani mektililer bilen turar ulus türgenlik ne kaçer giyi dehde bakar bu bitin tavla buladı. Bir onu tehre yaktaq bulabıt. Onu horoqçun nerisimin isten turar daqpın. Birastır qolobra. Bu büdjet egetige dolilir jonlar kapsitellere bise. A piramide hüdi. Oto kan terli bitti. O çantan an kaçıgın ılbıtın do ılbıt kaçıgın ılbıtın do ılbıt an do diye kurduk se. Tönür bütün. Tönür bütün. Piramide hüdi bile bileler kireller evet. Bile türgenli kaçıgın kayem. Onun min kirem min beyim kaçıgın ugaq son baramın türgenli kılıyım. Ondan min kirler bit canım diye bu beyim canı uguya uguyuk tağpın anı kayan dağını. Tabarıstarım, aymaqtara. Kirem baranlar bu ara kaçıların ılbatınlar. Kaçılara bu ergiyen kelbet. O ata kaçı kaydak tığına kaçı kaları. Mehana var ütokta üçügeye uak tığına kaçı kadar bula. Ya tığına eygete den kurdukçe. Dengini pahnu teçilerce. O onu bulma ta bu tüvenge. Hep onun bula bihigi bu saha sere jona otan ulaqta oktora çöldak bulma ta kut. Kemere hem bir biler, bebe evitin hem bir sevit, kemere aymağa tabarıhın tabarıha. Onun bu manlık teletelerde kirergetin тен туттуну оннатын кирет деп олаккатна улак кыркы катчынын кирек катынсып эге хүтер дак катна улаканды ханагалар бат катчы кетинден ден курдук ке онун хүтер ек битин сөп ден билен туран кирек катынады онун аны же отылыта булана джон Сир үсе бу. Камсабат бай дол боллага ди. Камсабат бай дол договордора бу бар стойку маңынан оголбаттар. Бу мен договорда хам бараннар, катчыларын бесен берсен ке бехачилер каяндагына кыздар сиздер регистрация бар ихта. Гос регистрация бар ихта. Хеп олин маны умну мокутуннады. Бу рек палатага тиеңет. Каяндагына договоргутун туттараңгыт битер МФЦ-га бу, биле многофункциональный центр бу билген мои документы ден аттак, онна тиеңет. Жегет отун документунун сирин бере катынады. Онна бу билген хеп свидетельство ден бар булачы. Жегет от атылыр ки сир атылыр болгана свидетельство алачылар. Бу чөчү мен жемди. Мен жемди. Он тогол порачы баң нөгэ мен алачылар. Ол документ билген үлелебет. Ол документ үлелебет бол бутага якыл болла. Жон ону бачаңыл билбет. Хеп бу свидетельство алак болгана мен бу бас билечи мен ден булачы. Ондук болбатак билген туругунан. Хеп свидетельство ден атылабытты ки халан калар. А, мен атылам барам мен. Мен документым халан калар. Үстән дә тылык пүнчәп, үстән дә тылык пүнчәп. Хәп. Оны төбәлтәләр баллар. Оны төбәлтәләр баллар. Хәп. Ол ен буларны ЕГРН ден бар. Хәп. Ой, ЕГРН. Хәп. Бу манна киренгет. Бу рек палатага тидә кытны реестр бар. Андый дурас Россия үрдүнән бар реестр. Бу баннык ЖОТ, бу бас биләчтә, бу киде. Бу бүгенге турыгынан ол 10 тон выпискалы кытынады. Бу выписка дә такына бары беләләр. Aha, ol hem balana bu выписканы атылахары туран бу сделка орор күңүтүгөр дагыны бел ылык кытынчы. Сибе хедди. Хеп онун бу маны жон билбекке сыстары эбетер албынаты түгөннөргө кирехтеринчи. Онна була мат капитал ден. Жеби мат капитал бутолок улус үчүгө эдер ыллары
юр сылтын оңгылбут государства белеге дехеп ди маалымат капитал бутын икетинче сүр бир сылгырлы ухаттылар оллы сүчүгө үрүлөр олар эри жамат капитал дени кагытыр дакка обналичу мат капитал ди да онлук же раз реклама бегота бар булатчы ону эдер гыллар бараксаттар мат капиталы у хатчынын илилерге ырларылар онно манна кирем берелер бит хэ билим ба бехи полиция бит он анал органнар бит күстэхти күлелилер бут хайсхага онун ити терилтелери же түргенник булаттылар бит хэ булаттан баран же эдер ыллар биле билелер мат капитал бейте сылла сурукта катчы боларын үрдүнен мат капиталы у хатчынын ылахатаннар киреннер төкүнне хэнге кыттыгаста курдук болан халыктарын сөп олус кутталлах онон болан суутта болар айдан бөтө болар онон Түкүннәһен бу кыттыга сактар болалар дип алыс кутталлах буга катчылар алар бу һә. Онан бул мат капитал сыллар сурта катчы, җегет вакыт тупсырыгыгар, огыт огыт хугар ди. Үрәгәр, ие пенсия тигар ден сылын сургуннан туханаңгыт ухуны кеңе толкыдаңгыт туханың демен ыңравын сәп. Анан җәбе һис беспин Джон Үксүн ханна албынатар деңе де бе тохпар катчыбыт байбыт толбут белген. Карта. Картага хаджар була, де картага хаджар. Де ол карта бу сыпыралар. Бие халык күндү сыпыралар. Бие онту кобудан карабыт, каракпыт, каратан күрдү, харыстык тахпыт. Жон болгон же бу карталар сыпыратын биле оксорулар, билерилер, биллилер дагына ие катчыгытын бу билинин интернет үйөтүгөр хакер ден жондор же компьютерге багылабы чоннор кирен бир секунде хигер бартын суйдан лыктырын сөп. Онун бииги картабыт номерин мене уа хаңас жоңго хаска төрө төрө бит маны гыдачы бит якачы хомия бит мен карттан бу бар дем барын гыдачылар онно болана карта ата сола ким ата сола нөмере каннык күнгө ыдыр таксыбыта барта бар онно кеннигер үсере сыпыра халан калар үс сыпырыны багас ул хакептер түрген байдык баралар онон болана катчы хомия бит боллак кыт на туура же кыттыгы үс күрү бит боллагына карточкагы нөмерин эле сурен ыдыр болуңсу бу бейде нөмерде агары Оны гытагатыра. Он алта устука хыпрала. Хыпрала номерин гытагатыра, иннин кеннин хур баккыт, хатска түр баккыт. Аны боллана же телефонунан хаста жону үксүн абыннылар бит. Аны кебите. Пенсионный фондтан эрие би. Пенсионный фондтан эрие би. Банктан сүрүн эриячилер же. Өсө эделлер банктан эрие бит, бу алгаска хейттен катчы устан көсүп бит дилер. Хэп, ол катчыгытын түңүннөр яп бит дилер. Аха, онда боланы ол билген эясымыз келе, осымыз кекелбит нөмергетин бехатен берин диллери. Оны жоннор катчыларын төңүнөр аксаралар ысымы хетен беллер, онна бир секунде эгер катчылар карталардан катчылары үдөн калар. Онан херектек болун карта деген боланы бир илибитер танылды катчып бол батак. Бу билген аныгы уяга же ону маны толку дур төкүннөр баамнар дет, хеп? Оны херектек болун дет. Оны алтыс түгөнгө. Же херинин бу маны мен бем бир иделяхтарым тустанын кыргыз кеп сыяктын барабы бу манна барытыгар бу онно маны түбеспит жоннор калгага кийбит жоннор же канна тиелери юристке тиелер же юрист юрист арастах ден курдук кихи эриене игер сөйү эриене тагыр ден курдук жон тиеннер же хорок бел үрага хок жоңго тиелер бит юридический үрага хок онногор кихи ха тиеннер катчыларын берен кен төлөн кен бараннар ол кихилере болай үтэн да калбып болар албыннабыт да болар суутка тиектеген тийбетек болар онун арас арас түгеннер баалар онун херектек болун жоңго билбет жоңгутур мени тагаймен онан ким билилек ол кимскенлек Онан тускутугар туханын демин ыңрабын. Ага. Же күндүк өрөчлөр бит бу алтта сүрүн түгөнөттөн өйдөн каллак бытына беги тускутугар туханнак бытына рахат бу аны гылокко көмүскеллер, тирехтер, онна билилер, олок бутун олок бутун хеп болок, же таны то болок тохтаганы мәйнеге халланты түген келбе, келбит болган ол харыстан идиник же арасөрүттөрүнөн ден эхесе белебит. Билген эмне кылгас реклама ол кенеттен беги сүрүн тема бут тула кафсети битен салгык бут бегиттен каннадаган арыксыман биге болуң ден күндө карачылар битен эссе бирде тагылан көгүлүү бут ыңгыра бут
сырдыгы сыжайар керени керексир үтүөнү үксетер керек истелеңге бири салханар биги бүгүн кепсетер темебит таз дойдуга арат сири дойдуну ан дойдуну көрөн сыңняны тула кепсетебит онтон бу түгенге биги комуспут тен биги ме ураты аргыспут булун эп тоо дейт акта өбүгелер бит эптеринен комусты хабарксан бигини ырастыр артчылыр араңачылыр онуто атын таз дойдуларга атын умуктарга бир самый уратыбдын көрдөрөр музыкальный инструмент болор онун кылга сюжеты болгоюм дени ырабыт Тыска батар отчугуйкан комуспут инчага еттеги бүтүнү куярга көтөтөр санаатын сагылыр эмтир тонтур саннеры кыйдыр үрүнү үрдетер сүдүкүстер андойду үрдүнөн ара сомуктарга сүйүстөн такса комус араа бара билер колобура италияга скачипинсири ден аттылар мен санааларым музыката ден бутылбастыныр кыржык даганы боюн үстүрүмөн ойночутун кытта бир болон кээ санаатын онотун ис тургун көрүүдүн кытта тердер Эрсоготок Чоронкин ден атынан суруяр Олег Никипелов саха комугун атыылаган тарды үйренен баран букурду кетер. Комугу тарды мияка бул долгую үйрүү өрөгөйө. Комугу тыынаак курдукылынабын, ойнюрбун, тыгатарбын, улахан солталаак көрсүгү курдук күйтебин. Кини тыгынан этим синим толору ураты ийинен туалар, жолтон долгую келер. Комуско ойнюр кеммер мияка белем кохон, саңа арыйы, Урут билбетек ийим келер. Бу курдук мен коондорум комурунюга суроллубутам. Сирсигер аянден эр соготок Чоронкин, Олег Никипеловтен нутча учоная, импровизатор, фотограф аяннит кенегете 2017 жылга катаксыбыт. Онтон Алена Подлужная Утай комустан YouTube каналга тахарбыт аңардас бир ролигин. Андойду үрдүнөн 3 миллиондан таксы кии көрөн истен. Каяда кии дуатын тарыяр, арыяр, токка детеңнеммет, тылынан да сатан этиллебет турукка киллерден соган мактаян туран үгүс кии суруйбут. Ток да сарбага соок, кая баар кии кая, ураты ийини белектир, куярга төкөтүтер биги отчугуйкан комуспут. Хомус алыптах тыыха кыджик буланым ияга оны оо олус тухалах тиханыбын холвор бихи мин оо бар утутуарыбын сынятарыбын кенини чөбаутык оронго сытыыран турамбын хомуско оньоччубун ахара били ыксалах түгел боллаганын холвор буланым бу төрөпбүттерге билиңи кемге били удамыр сыналах терели оону көрөргө бихи куру көрдүү хыджабыт ону барытын бихи забава демагахинга булухпутун сөп бу бүгүн кадере эфирге келбиппер оробуну мин таңхам курдук оронно оталбын Петровице, бу орон эре болбакка сөм манеш болун сөп сайыңы хаскы кемге огону були тахаджида тахаран утутарга хытырарга чуге онтон жиягар боланан турорагар холобур бу таңас угар даганы сирде онтон баны орон курду кеме бу трансформер олус тухалыага төрөпбүттерге ээлерге агаларга анан забава демагыңа тиедейиң Жа, эти курдук отто биги комуспут барахсан кырачаан огутуттан сагалаан улахан түспетибит арымы кыржагастарбытгер тие билен туран суултатан аха улахан ону биги саха умугбыйытынан биркен туттубут буалар онун бу комуготтон комугу хаамтарба дере ураты жогурдаах жүрияне юлияна кривошапкина виртуоз комущут саха государственный эстрада театрын артыыха солисткаты бииха бүгүн эжитти келле көрөрбүк курдук отто кини Рүйтүн ураты тугара бэйтин ис тургун көрдөрөр таңыстаах саптаахыр болбакка өссө кини аны бу араксыспат доготторо кини комустаранын бука баалыста жок комустаргыттан кепсери туук ураты бу кактаах охордаах мандардаах комустар бийха бүгүн эже келли мен бир үтөгүнүнөн самый олох мен жылкабар комусчу быытынан үлелир жылкабар Улахан соолу бербет комус мастера үрүңү улан Уйбан Колодезников болор. Окени комустаргар комустаранан оннон минут бу були или үңкүүтө деген арас матеттер тахарамын колубур кени комуга олох токтоло уох уун тыыннаах ола үрүө курдук бара турар тестаах ол кени ол мастербын булан барамын или үңкүүтө деген Оран тахаранча арастан ойнойгдум. Эти боллар Айырхан Белоктен барам барам.
Хамыстыр бен аны бир түгенге бука баратындылан сүтерин кемсипти. Ол кенне. Ол кемигерлек үйхәттен жылга тәкәҗик бары бит дип күрдек. Олар миха кинене көрә һүннәреннәр. Ине хамыстырдан сагалабытым бу туспа үлеп. Отанан кине хамыстырын күрү киҗәҗен. Кине болар хамыстырын тыя олох кемигәдә кәҗик майгыннабат. Олох үйхәттен кәҗик айдырылах ус болар. Оны кине тыяһынер бу батка бу көрөңүн баратын, бу кабаратын чүгө байдык берекен байдык ортолу. Аха. Антон бу албахта тас дойду гаҗан. Арас мухтар кетер алты хагын, онон оттон бу түгенге биһәгә көрәчләр битгәр албах юлана бу тас дойду сырылардан картыскалар балдар, оны бу кабы халсыттан дуһу ё көрөгүн. Кому сәяхаттан ол түгенләргә ми арахсыз патар гыз булыкта. Мук бүйтнә ни? Комуга сох дебиттен тахсыбап. Аха. Антон, я бу атын мук тас дойду гаҗанган он юргун кайта кылганнар, кайта хәстәләре. Аты билләрен күрдек. Омук сахар болбатах. Кая бары омук, омыстыган алык биринник, алык дуох я истер. Булар. Сөйгә макта я. Онытын комыстатын даганы сахарын алык карык бетер көрөп иткән. Сахарыга барык бетен багарып кетти көрөп не дигән теләр. Оны тухымыз кеме бәйләре ми үрен яхтырын багарачылар ми бәне гайр. Юлиана антан бу ан курук келе бара хаҗар сырылах кеген дип әйтә. Бу хәтер таты сыкыдай гәбәрән келлең, улахан элрәк көн келлең дип әйтә. Улахан сидиләх бу музыка сериал кетәдер улы хаҗар сериаллар гәр музыка дога уллан. Эти внутренняя Монголия. Кытай монголлары. Бәйләрен версиялары Хубилайтовның дигенә киңелер баллар ди. Белгән саңа агвон сериаллар. Киностан таһарын рәлләр. Олында боллар именно эти Кытай монголлары бәйләрен көрүләреннән бәйләрен бу бихи монгол бут Хубилай хамыт туһунан бу манлык дигән тахарылары булыр. Олынытын меха эрдитен дип иттере. Онытын бу агайкы тагаты. Эриендер аха. Олык баалысы да бу киндер комус ул бер тенгри. Киндергә дә тенгри буллар каллан булыр ди. Ну каллан ты дорогона диләр комусты. Баалысы бу баалысы бихи аны ат тетиме. Истепере оттон бу кемдер мен говорит. Ага, аттах нару катып говорит игер. Аттетиме бар. Эми сөбүлүлөр агай окурдугуна аттетиме нарагын. Ол кыргыгыд боллун, ол ие ырыты да боллун, кимере боюн ырыты да боллун. Говорит игер анан менен комус деген киллеренлер астынан бага. Юлияны тен хотор-хотор калам бараган ди. Ол анна хаҗанган атта комус ийеха кадах арылдыры. Халбурен бу хомустан ан тох күс ланду эветер ии келер ду аянга хаҗан. Ата җиңә күрү кетебен. Хомус хому баһалатын даган ен алык аптах мен булшыйлык булган диле. Сеп аны торан хому хому кетерген алтыстым даган ен алык алык ырахаран калар кайтер мен арыл биттен бир арылдан келе торар. Арылла торар, арылла торар. Оны иген араңатчылыр, иген ул бу кухаган санаттан онаттан түгенттен карыстыр, комус кырджи карыстыр. Мен оқылы бір айын ныркен мәр арас түген бәй болады, че оғынан барын қаттары әмсіске мандык. Сүйе байы. Сүйе байы барыда, чүйе байы болып қалар. Сүйрілден қалар. Бәйді бағарылан қалар. О, мен көрік инне дейбін ханы бүн, комус арынчылыр, арынлы. Жәндейін әйті. Сахалар көрді қомуғыты оқаңы бұтырықты. Оқаңы бұтырықты жақтынады. Оның бұл болады. Айынныр әрі болып бата, қолы бар білген, мен наға өребін. Өтеқа қомыз көрінен бағыра кейін әйбеді. Сақа херегер, сақа херегер болып бата. Қолы бұл сақалар, мен қасып еді сақа кейтін, сақа ғылығыр қомыз әбәді бар болықтақ дейін бағалақпында. Күрдік әттеқі оны көжі болын әрерсе. Намын оны болы, аны кірі оғылар олық, ханға төрі әбі тұғы, қомуғы кіртік хатан тұтыр болды даған қомыстуын бағарар болды. Ол оның иелер ағалар, нәм, яғыр елілер, елілер, көп кірекіп үш сәсті ағалар иттен, түйе тәсіптар иттен ұжы. Қомыз көрі тәқпіт, өрінен нәң бағарар бұд, қомуғы өрінен нәң бағарар дейлер. Оны мен түйе 5-6 сәсіптар иттен ұжы өрінен бін сұқыл бұрады, оғы тұттан тұтылып. Ата Юлияна, бұ қадар музыкалы инструмент тұтан оларын, кені туғынан кәпсетер әрі қобда қоғыз болары болы бүгінде, бияқаттан күрәчілер бітті аның ұраға бірісті ғымматтара болы, оның бұқа бағалысты бияқа туғыры ұраты жүхі үйті жа қомысқа етінлер әрізден. Аянға сұхыннақ. Аянға сұхыннақ. Аян дені қайдақ әнкір оның қобығынан жаққа. Аянға сұхыннақ. Бұлар олық атыны
хаят. Э, атын. Ага. Атын биге сахалар бир самай булырга немабыт сыятар булыр ди. Ага. А анын канны багара барарга келерге ки дуһуйон багарар ки ханатын атын сахалын багарат да. Анын а жо сыятар такка атын оло исис киттен бу кабарата. Сахаланан халар, кепчан, рахарам халар. Юлияна, оны сэ, манна кепсетек хадебет, да, хомуға мен хатан истеяқтайық болады кейі. Оны хайдақ болады, білі ханданы мандык ұғылонлар баққа дейі ахылдықтақ дейі. Оны хаптияқты кестеп бөріне қайынан. Аха, онын түріп күндік әрчілерімі. Ирегетін ұтысқытын білімнен ахылын, онына бұ күджік. Қомыс жүріскен тәгер ұйдары қайын. Ұйдары қайын бары тәңге. Қарақпыды хемеқпыды әпті. Жүгінді көрәтшілер бет бүкірді қомыз жүріскен тәгір доғы олатан ұраты тұрыпқа кейрәмет бейге әгені кітары бір хайдар береме біттеген кәлі, оның бейгінден бүгін бірге бол бүкірді мақтана қалабыд, көрсөк қазері.